Ríkisfang ekkert er bók eftir Sigríði Víðisjónsdóttur. Hún fjallar um flóttakonurnar, palestínsku flóttakonurnar sem að komu upp á Akranes fyrir nokkrum árum og hafa búið þar með fjölskyldum sínum. Þetta er dálítið löng og mikil saga vegna þess að hún tegir sig aftur til Palestínu. Hún þetta tengist sögu þessa heimshluta því að konurnar eru upprunalega frá Palestínu, fjölskyldur þaðan, flæmdust þaðan burt eftir stríðið þegar Ísraelsríki var stofnað og þær fara síðan til eins og ja Palestínumenn tvístrast þarna öll Miðausturlönd og þessi hópur var í Írak og bjó í Bagdad en annars og hafði þar svona sæmilega friðsamlegt líf þangað til að síðan stríðið byrjar í Írak og það er svo merkilegt við þessa bók þín þetta er merkileg bók og velskrifuð að við erum með þetta stóra bakvið persónulega líf þessara fjölskyldna sem eru náttúrulega óskap smáir í samanburði við þennan hildarleik sem að þeir hafa upplifað. Já, það var það sem mér fannst merkilegt við þessa sögu. Já. Að í gegnum þessar elskur upp á Akranesi, þar var þetta að segja einhverja miklu stærri sögu. Já. Og skoða hvernig heimspólitíkin hefur áhrif á einstaklingin. Aha. Og hvernig þeim skólar á land svona bara eftir í hvernig vindar þessara heimspólitíkar blása. Já. Svo einhverju vestarni leiðtogar alltaf að taka einhverja ákvarðanir sem þær hafið ekkert að segja þessar konur. Nei, nei. En afleiðingarnar bitna á þeim. Þær gera það. Já, ég meina fyrst er þarna eins og þú ræktir ágætlega. Ég meina fyrst er að ræða að foreldrar þeirra þurfa að flýja. Já. Palestínu. Já. Síðan líða 60 ár. Já. Og þá gerast allt í einhver allt annar atburður. Já. Aftur er það þá svona vestarni leiðtogar í kvöldars fylkingu sem ákveða þarna ráðast inn í Írak. Já. Og það er Írakstríði sem að sendir þessar konur á flóta. Það er Írakstríði. Já. Já, það vantaði þetta aldrei inn í umræðina sem var voru 2008. Það var náttúrulega margir sem muna örgulega fárið sem var þarna í maí 2008 þegar kom í ljós eins og þetta að Ísland ætlaði að taka hóp. Já. Úr þessum flóttamannabúðum í Írak. Aha. Og það var eiginlega þá sem ég fekk hugmyndina að þessu. Vegna sem ég fannst inn í þá umræðu, þá vantaði algjörlega eða miklu leiti, skulum við segja, umræðu um það hvað það er að vera flóttamaður og hvernig maður lendir á flótta og af hverju þessar konur voru á flótta. Við höfum þetta lýsingar á náttúrulega skelfilegum aðbúnað í þessum flóttamannabúðum, skítnum og eyðimörkinni og snákum og sportrekkum og slíku. En konurnar bjuggu við svona tiltölulega trygg kjör í Írak á tíma Saddam Hussein. Já, ég meina það er áttu bara heima í sínum húsum og sínum hverfum í Bagdad. Já. Auðvitað upplifðu þær óðaverðbólguna og loftárásina 1931 og efnaðarstvinganir og allt það. Já. En svo þær orðuðu ágætlega við mig að lífið var samt í einhverslags skorðum. Já. Það er að segja að þú veist dagarnir höfðu sín upphaf á sinni endi. Og þau áttu frí á helgum og hérna og börnir fór í skóla. Og sumar þeir áttu menn, eigin menn. Já, ég meina fyrir Írakstríðið. Það áttu 5 af þessum konum, þær eru 8 eigin menn. Já. Og þeir létust í stríðinu. Já. Þannig að stríðið gjör breytir þeirra veruleika. Aha. Og það er það sem að kollvarpar þeirra tilveru. Já. Einmitt vegna þessa fannst mér svo áhugavert að þetta vantaði raunverulega inn í jöfnuna voru 2008. Já. Já. Vegna þess að menn voru jú af einhverju að tala um að menn fóru að tala um Palestínu og kannski Gasasvæðið og þetta var svona alltaf rugluslega umræða um það af hverju vettum að vera að taka þetta fólk og svo framvegis. Voru 2003 það náttúrulega lýst Íslandi við stuðningi við innrás í Írak, þótt að það væri þá bara með einhvern svona óeiginlegum hætti. Nokkrum árum setna þá eru þessar konur á flótta út af þessu sama stríði. Já, já. En þetta er ekki sett í samhengi. Og hér er ég ekki endilega að ættast til þess að fólk viti af hverju þessar konur voru á flótta. Nei. Þetta kom mjög lítið fram í fjölmiðlum. Já, það er náttúrulega mjög, eins og ég gerist í stríðsátökum, þannig er lítill hópur, hvað er 30.000 palestínumenn þarna. Og það er smælingið, það er ráðist gegn, þegar allt fyrir upplust, þá verða svona litlir hópar svo illa úti oft. Já, og það sem að gerist er að það er verða ofsóttar. Já. Sest, svona upp úr 2005-2006, þá er lífið orðið óbærilegt fyrir þær. Já. Og þá er það sem gerist raunverulega að menn segja Saddam, hann studdi Palestínu opinberlega. Þið þurfið að gjalda fyrir það. Það er að segja, þið eruð mennirnir sem að, þið eruð fólki sem að Saddam svona hélt upp á. Alveg óhugaði hvað þeim fannst það. Já. Nú þurfið þið að fara. Já. Og þegar þú ert hérna lítill hópur, ég meina, þau voru ekki meðan þeir eða, þú veist, þau voru óvopnuð, þá geta þau þetta ekkert gert. Já. Og þá skólar þeim bara
einhvern veginn eitthvað og þeim skolaði út í þessa hræðilegu eyðimörk við landamæri Íraks og Sýrlands þar sem að flóttamannabúðir urðu til. En maður náttúrulega sér vel á bókinni hvað þessi innrás er ofboðslega illa hugsuð. Já. Og ofsalega sko afleiðingarnar verða svo ofboðslega, það verður svo rosalegt kaos í landinu. Já, sko það sem maður verður kannski átt að segja á er að það ein umræða hvort það var rétt að ráðast í Írak eða ekki. Já. Síðan geta menn rætt hvernig fóru menn að ráði sínu þegar þeir voru búin að ákveða að ráðast inn. Já. Og núna það náttúrulega orðin almenn söguskoðun að menn hafi að mörguleiti tekið mjög rangar ákvarðanir Já. Með miklum og alvarlegum afleiðingum. Við skulum hafa í huga að það voru sko þekktar háskólastofnanir, þekktar hugveitur, fleiri og fleiri búin að vara mjög sterklega við ákveðnum atriðum. Eitt af því sem maður lögði áherslu á, það var að það þyrfti að vera búin að setja, menn þyrfti að vera búin að setja vandlega niður fyrir sér, hvað svo? Það sé að Bagdad fellur, það var alveg augljóst, það var bara spurning hversu marga daga eða viku það tæki. Hvað átti svo að gerast? Bæði fyrir stjórnkerfi Írak, hver ætlaði að stjórna og hvernig? Hvað áttu bandarísku hermennirnir sem myndu vera þeir fyrstu inn í borgina, hvað áttu þeir að gera? Hvað áttu til dæmis að gera við íraska herinn? Allskins ráð voru gefin og það einkennilega að það var ekki farið eftir neinu. Nei, nei. Og svo náttúrulega eins og þú rekur í bókinni, það alveg ótrúlegt. Allar þær ástæður sem voru gefnar fyrir innrásinni, allt það sem hún átti að ná fram og ástæðunar, það eiginlega fáránlegu listi. Já, ég meni þetta, ég veit ekki hvað var ekki búið að tína til sem ástæðu fyrir innrás. Á sama tíma og George Bush, bandaríkjaforseti, lagði áherslu á, sko, við gerum allt sem við getum til þess að koma í veg fyrir stríð í Írak. Það að segja eins og hann væri einhvern veginn að sogast þvert gegn eigin vilja í átt að einhverju stríði sem að hann svo sannlega berðist gegn. Þegar maður skoða ræður hans til dæmis eftir á í samhengi, nú fór ég gegnum fjölda þeirra, þá verður þetta alltaf sko hlægilegt og afkörlegt. En þær eru frá Palestínu, enginn þeirra hefur komið til Palestínu nokkuð tímann eða hvað? Nei, vegna þess að Ísraelsríki leyfir þeim ekki að koma inn fyrir ísraelsku landamærin. Hér verður að hafa í huga að þeirra þorp, þetta eru svona fyrst og fremst þrjú þorp sem að konurnar á Akranesi koma frá, þeirra þorp enduð inn í Ísraelsríki. Þegar foreldrar þeirra flúðu þá héldu þau að þeir gætu komið aftur eftir nokkra daga eða vikur eða mánuði. Þeir voru reknibult þarna 48 eða Já, ég meina það var stríð og þeir flúðu. Já. Þeir komist aldrei aftur tilbaka. Ísraelsríki leyfir ekki palestínsku flóttamönnum að snúa aftur inn í og skoða sín fyrir þorp. Enda voru mörg þorpanna rifin niður. Til dæmis, það ég hræði með tvær aðalpersónur í bókinu og hinar eru svona í bakgrunni. Þorp annara þeirra sem heiti Lína. Það þorp var svona rifið niður sumarið 1948. Bara strax jafna við jörðu. Já. Ég fór á staðinn fyrir tveimur árum vegna þess að mig langaði að forvitnast það hvað væri þar. Hvernig lítur það út í dag? Og það var auðvitað mjög einkennilegt að vera í þeirri stöðu að vera með mitt íslenska vegabréf og geta þarna gengið inn og leitað að þessum þorpum innan sko ísraelska vegi og háhýsi og hérna, ég meir inn í Ísrael og athuga hvað ég myndi finna. Og ég fann þetta náttúrulega rústir. Já. Og það var mjög skrítið að standa þar og hringja sér til þeirra og segja, góðan daginn, ég fann þorpið. Það er einu náttúrulega eins og mjög stór hluti af palestínumönnum án ríkisfangs. Og fólk sem er án ríkisfangs getur ekki farið neitt. Nei. Þú kemst ekki, nema kannski út í næstu búðir og veru því að þú getur ekki farið með yfir landamæri. Nei, neist engin landamæri. Nei, vegna þess að til þess að geta haft það hérna, mikilvægasta skírteinið sem heitir vegabréf, þá þarftu þetta að eiga eitthvað land sem gefur út þetta vegabréf. Það áttu þær ekki. Þess vegna voru þær fastar í Írak. Og það er það sem að gera þeirra sögu svo merkilega er að þær eru endanum út ofsóttar í Írak. Þær vilja flýja. Landið sem að þær eru búin að búa í allir sinni ævi eru raunverulega búin að hafna þeim. Þær vilja komast í burtu en þær komast ekki burtu af því þær eru ekki með vegabréf. Nei. Og þær eru þarna í hópi eins og segir sko mörg þúsund, hundruð þúsunda palestínumanna sem að eiga ekki þetta. Nú er verið að greiða atkvæðum ályktun að viðurkenna sjálfstætt ríki palestínumanna í vikunni. Íslendingar verðast alltaf greiða atkvæðum með. Ertu ánægð með það ákvörðun? Ég held að það sé bara dálítið borðleikjandi. Ég meina, og þetta mun koma eins og segir, þetta er stór vika framöndu núna í málum Palestínu. Vegna þess að á föstudag, þá ætla leiðtoga Palestínu að setja það fyrir öryggisráð Sameinuðu þjóðanna. Hvort að öryggisráðið sé tilbúið að samþykja
Palestínu inn í Sameinuðu þjóðirnar. Með því þá erum við náttúrulega að segja ja, þá því þarna augljóslega eitthvað ríki. Við það þá náttúrulega eru ísraelsku landtökubyggðirnar orðnar ólöglegar. En náttúrulega við getum horft eins og við sjáum kortið hérna í bókinni þinni, kortið af því hvernig þetta var allt skroppið saman og þannig er og vesturbakkinn en þannig er allur sko sundur tættur af vegum sem að ísraelsmenn nota og sundur tættur af þessum landtökubyggðum. Þetta er náttúrulega sko það hefur talað um þetta sem Bantustan. Land sem svona einhvern veginn bara hipsum haps, sko. Já, og sko, ég verði viðkynna að það kom mér sjálfri á óvart hvað íslensku landtökubyggðirnar eru margar. Já. Og hvað þeir eru mörguleiti, sko, þær þekja þetta svæði. Já. Sem verður til þess að það búið að grafa það algjörlega í sundur. Já. Og milli þessara byggða þá liggja oft vegir sem á palestinumenn megi ekki fara Þótt þetta sé á palestinsku landi. Já. Nú, það margt oft búið að segja þetta sé ólöglegt, en samt viðgengst þetta. Og þegar þú skoðar, annars vegar Ísraels og hvað gerast þar og korti sem þú segir eins og bendir á, og síðan það sem átti sér staði í Írak, þá náttúrulega þarna að ræða tvo risastóra, stóru pólitíska atburði, þar sem enn virðast hafa annað út í hluti með mjög svo ófyrirsjálegum afleiðingum. Já, margir myndir sé að það væri fyrirsjálegar. En það að segja, menn halda að þetta fari bara einhvern veginn eins og þeir segja að þetta muni fara. Og hérna, mér fannst mjög aðtekilsvert þegar ég var að fara í gegnum sko, hvað hérna, svona heinur og þessir eru búin að segja varandi Írakstríðið, að eitt af því sem að fyrrum ritar í Bandaríkjahers, nótabenni innabúamaður, sagði, hann sagði að sjónarhorn ráðamanna í Washington fyrir stríðið, það var nánast guðspekilegt, eins og hann orðaði það. Það er að segja að þetta myndi fara eins og þeir sagðu að þetta myndi fara. Og raunin var auðvitað allt önnur. Þetta er þakkaði fyrir sig, þetta er merkilegt bók hjá þér og glæslegt verk. Takk fyrir það.